Salmo 24. Ikatanangan nga patul. Itangarabunan ang nangamin nga egasa ay kukwa na yafu. Kwa na idavun tuwangi tangamin nga matolay sa nga pinaratu. Maladda nga pinaro na idavun ta utun na danumira. Takaralamman na bebay ni pay na ifondasyon na. Sini me kunay nga umune ta bukig na yafu? Sini me kunay nga tulong ta templo nga masanto? Yuri itolay nga awan to kapaliwatan na. Ana mareno iafutufutuan na. Yuri iari nga madayarayaw ta sinan Diyos ira. Ana ari nga masiri-siri no mangitaba yaya. Iyafu ay bendisyonan ang napalyaran na yaya. I Diyos imangilamuyag to awan to liwana. Ikud danaw nga totolay iumaran nita Diyos. Ira iumaran nita arubang na Diyos ni Jacob. Vukatan mo tumapya itrangka. Vukatan mo iantigo ira nga puerta. Tapeno imarayaw nga patul ay tulungan na. Imarayaw nga patul sinni kariyaya. Yaya iyafu nga masikan-an na makapangwa. Iyafu nga mangafu taggera. Vukatanu tumapya itrangka. Vukatanu iantigo ira nga puerta. Tapeno imarayaw nga patul ay tulungan na. Imarayaw nga patul sinni kariyaya. Iyafu nga mangafu tangamin. Yaya imarayaw nga patul. Salmo 24.